Wari Safuna Tabiribasingbo Taramna Oksari Ngasi amuk mayam gidamakta yamna nungairagadaba wari ama amuk puduna lakchari wari asi hana mamang thakta channel asimakta da thagat chakiba aiba kongbrai latfam business ke ai amuk halakhini hairiba wari adugi season 2 ni lobirasi kongbrai latfam business ke ai amuk halakhini wari asigi season 2 ahan batangka pamlibani khalibani asuk wana aibu oliba nasawa nungsibu masak khangdaba nangdi mapa amoibad matik sadi nangdi aigi ipanati tomaldu hiplambadagi phingna hogolaktuna hairaklami ibema isana napabu adu yongna warorabako asumna mamangi wari singdu ningsinglai thoina baba ai sing cholukige Tomal na hai hoi ado thuna luko hoi baba Tomal do machin da sonja howi isasi isabim pung pare mama du danga leijaram labadi isagi khangna jaba kana leibage haibado khangdok tuna isagi luhongbu kaito nahan uragadabani asumna khandun lehowi thoina nungse nangi pi mandak sabado Pido panglabo, ado egi pi makakta bayaru ko. Nungsin hai, amadi panglabani. Kaino da hantakti pi gayam kungal isibo, amadu naga sila sikay naga harabo. Thoin hai, as, nang he hai dorok pasima. O chumbu chumdro, asumna, wari nga hek sanarabu matungda ising sokladuna makoy anido mayum lom da halai. Asumna sum lakpada thoibadu makhogi sandu hoiduna yum tamna lai thoibana as tanja sida nungsina thoi asangba megi wari sana banara karino lambi puliko zamina kro aisu changja horake thoina hai nungsi nangsidiba mitani ba nungsina mi loi khangna sidi amuk ikai bige tawi ho nabani gi mari se khangdriba haibabu nakhoi baba da ngai rabani thoina as nang sidi ba hai ikai sinar le no lambi supole jamina kro ho ta thoiba thoise yum phawudang jamina ko thoibana hai as tawre dana hoi nungsina chalo Chalo nangbo mi ngai lere chamina kro aisu changorage ko thoina hai hoi chang thoibana ising jokpa chalure ro thoina ado ta thoiba ibani se kamai toksaino khul mayam na su ibani gi mari se loi khangnarabani nangdi nupa su thokte ai thanta sungai ngamdaba ta halaga Thoibana hoi ai su khangi adubo ai gi phibam se nang su khangi duni ima son biduga isal ga igata leibani na ima su senaba imungi thabak kaya su aina loi su bani na nongmata sunanga wari sabu phangde adubo nang ai gi su matam lakini ngai bata kalo thoina hai hoi adude su changawrage ko hoi ai su mukser khake ahingi matamni mi oina pokserbasu sagi matau sagi lamsat singbo wahaina thoidongna mama mapa kayana masa singbo sagi matau sagi lamsati kaidownungda masa sing mama mapa kana amatanadi matau tamhaningde adubo haiba indaba thaksi khasi khangdaba ahal angang amadi mama mache masal masak khangdaba miyoy kaya amasu leitaba nati miyoy singdugi marakta raghu su amani raghuna hai taribra nungsibi magi yumsi nungsibi mahakna leibana karino khangpok sang malabasu thi haibududi ai hainingte jubona karino da nungsibun pairamba pot amadi makhoyum da loiba sasan nganu ka ti nungsibu po ikai ti tai adubu
yung phawbu yawna nungsikai dudi nang na han boiram ni hebo Raghuna hai chakyam saba gadha minai sidi ai na haibu wadaga khumba sari ne nangi imung na sari ba chaktu bu oirak na ba na khoi nama na pa na uri blogdo kana gino maduhana kamo jubo nai ito saukhino amne nangi pramana soire haibani ne Raghuna ai adoda khangde nong matang oirasu thoibu ai gi oi bhai sidi soidrabani jubo nai adu bitau thoisi akhoi lekai gi lukhrabi macha thoibaga mari leina bagumba ama mayam na sum wari sanabada aina taini Raghuna kari haiba thoiba haiba asumna hairaga Raghudu kanna noi madugi lukhrabi macha san sen bado ma soigi lambida ayet pa pigada misaka mo oiga dorba pai koireng nai itaw gi lambida ayet pu oiga da baleir badi satlo sin ki bana phatro Raghuna ngaiko hatu tawgumse tapna sum poram yatun singa da bani satrangi khongnau gum mana ningthau aingon singnari ne Jubona khonjel tapna kana tahanda hairaklami satrangi khongnau gaina khongnau gi magunsu khangdaba mana asumna numit sima haukhre thoibadu ayuk nganna hauduna yonggi akoiba singtu wairam sengdok teithoktuna chak thongnanaba chakhumda changlai thoibagi mapadi thoibana piklingai mirol tadringai leikidre aduga thoibana chahi 15 farakpu matam aduda thoibagi mamasu kanna naduna thabak suba chatpa amadi wa ngangbasu ngamkidre lairabada lai changi haibedumak thoibagi imungta thokibani thoibana chak thongna mahakna piklingai magi mamana chak inbiba nausum isai sakpiba wari kaya libiba kaya singdu ningsingduna mamitta pina thumali asumna chak luisinduna mama bu pijanaba mama gi manakta lai thoibana ima saksarse wa ngang bagi pangal leitrba mamana machabu nungsini yengduna mama gi thamoida asumna khali isadi mimana bangamdre ko namana isagi kari su tawbu ngamde isagi nama leiri haina bagi pangal su pap sielabi nama ki ipam dadi leitre ko bisawa gano awaba kaya sina isagi thongna oyo wahai sibu macha amagi maphamda mama amana haigada wahirane imagi thoiba namadi pap chenbini isagi maphamda khurau thangnaba oina hinglibani nang nama ibu hala thoibana ima kari kaplino kapkano sakshi sanan badokse asumna thoibana mamabu chak pijaramduna masu charaduna inkhol leibak tawi tanjasida thoibagi machal thoibisu school halai thoibana isan nangi chakto thiraga chakhumda kublaga thamlambani chathoro chabaloiraga haro thoibina hoitamo thoibana machalbu yamna nungsijabana leisabi mapung pharabasu awaba thabaksing machalda nongmata suhandana luna nungsina thamjabani thoibisu mabungi awaba sing khangdaba nati adubu nupi oina poklubanina pangal phudoktuna mabungi mating pangba ngamdabani thoibisu mingamdana leiribani asumna sum haukibana ahingi matam oiraktuna chinglon lan pairektuna saktaramba chikla singdu koro mana changkhrabada thajamagi mangalna koro magi mahut sindringai chikla kayasu mayum maikai tamna pikliba masa singbu naukonnaba sakhap khongjel yangna tung hanna yengda mayum maikai pangkhre koro magi mahutsu thajana sinkre chikla singgi khonjel karimata takidre kauseng haro hangoina mahut sinkre Raghuna
ngasi kay nung madi sida. Haksang si yeng bu yadre ne. Jubona. Sida ni. Nung madi sel puto pagi wadi pandi. No punok ningi. Hay durot ni buwase. Raghuna. Hay Jubon. Nang na sinda murum solid kayo no. Nang na may bo ipang-pang na Jubona. Kasunate da. Itaw na kainom sa siya ibeto da. Kana-kanaging ano pa sa balay ba no na sumhang manida. Raghuna. Ho doon po ngalingay di siyam sa seba. Ay nga si di sa ama yam chaning eba. Jubona. Hoy itaw. Ado itaw po siya di. Raghuna. Hay apang. Ay di kayo po siya no. Laite amta. Ay giming di palo. Maray na pijar ka ni. Jubona. Pirak ka ni. Napunsido nangi na kubo nanibong akta nina. Asum na makoy kara party taong na ba sem sarami. Jubon amadi sajaw ka na makoy likay dagi nganu ama layro duna sem sabaloy na duna kan na thongli. Raghuna. Ay Jubon. Chana ba duloy dribo? Kuire da thongli do. Jubon ay. Loidor. Raghuna. Nang na loidor de hay suloy de loide. Nang I thongli do ngay na mayong mahum surbani ni thagise. Jubona. As pazana di salihi itaw. Raghuna. Hay thongli da sasalusilo. Wari yam lay sadaw ba? Jubona. Hoy. Loy. Asumna makoy mari mga punduna fatta ba wari amati thoi ki wari kaya saduna nisa khaiba su horakni. Asumna matam sum haukibana mathangi numit ni. Thoi amati nungsi wari ama saduna chak thongli. Nungsi na. Thoi. Noy amadubu kari harike. Khangde da nungsi. Imungi pibam sadri dai. Ado thoi ta thoi bagi mama do ta thoi bin chei tara manga surak pa adwai da gi ta thoi bagi mama do hausigo do phibam do oi kiduna yum do ta thoi bin pikling ngai dagi hauna pu dun lak pani hai ado thoi ta thoi bisi wadi yang wajar mani ko masal du gi su mana loi khonari ni thoi na hai ai su kangi ado boy su magi nakta leiduna magi mateng pangduna isu magi miding makada leibado ay pami. Adubo magi nupa thoktabu matau sidani. Ay niyam sa isi. Asumna wari sana chak thongbasu loiraduna thoi na tomalbu chak charasi haina kaurami. Tomal su sanglutuna thoi amadi nungsi makoy ahum punna chak chaminari. Tomal na ibe manungsi nangi nata thoi sibu magi khangna jabaga leibra nangbu khangbra ne waduda nungsina hoi pabung leibani asumna sat haidori thoidu ikai nungsi yanaduna khujin si tomalna kanagi masano ne nungsina hai pabung ikhoi makha thangbuda leiba ine tarudo magi machano pa thoibeduni adugi angang yam phabani ne aisu nongma chatlaga makhoi gi mamadugu wari loisinaruge angang do pikling ngai dagi nungai ba masak khangjaraktrabani mama su layong khangdana nabadagi satpasu ngamkidre wa ngang busu ngamkidrabani do masala makhak leibadudi nakhoi ge jahi lenga dum oiramgani nungsina hoi mane babu pare satho asomdana Raghu amadi magi marup singana thoibena wana ujariba low adu Raghuna lu chingduna magi marup singana lokpu yaragada phau singdu kanthatuna manghalami ayamba phau sing kanthatuna manghalaba matungda makhoi mayam changduna naikhairami asumna thoibena wana ujariba low singdu manghallamlaga chatki thoibesu chak singlu silamduna magi lowdu khaubi naba leikai da chatuna mi singkhar khomjarami thoibana adudi daima hayengi mathang sida aigi da mokpuna taminar si haiduna thoiba magi labukta lowdu yengbu laklei matam sida magi marup chawbana
Tao thôi ba, nang gilauh du, mina này khai rong ba male, lui na chay na kanthal musu male, am ta yaudre ito. Thôi ba du, wa du taraga, ma gilauh fam tam na chen du na, yeng lubu matam da, phajana mahi chum na pal horba phau singa du, machui ta na lawu ki ekoi bada, chai du na tari badu uraga, thôi ba du, makol thok na kapcharami, thamoi da khanjarami. Thôi ba na, lafam da pham du na, momon nok du na, handak ki kumsidi, iso na chan bire, handak ti, phausu, mamang da ki hen na thok lani, ichan gi lairik tambaki, awat pa kaya, imong gi awat pa kaya su, phausi tairaga, loi na sinba yarani. Mamit taki, mapi ta na khanjaki papumba, aremba tabas sida, wa dingang da, pen na kapcharami. Chao ba na. Thôi ba, se silo. Asumna, chao ba na thôi ba bu, mayum da purak lami. Thôi ba gi matau du da, laikai gi mi singna, kaido ba yaure haiduna, hang na raklami. Thôi ba na, lau khawbi na ba haijaruba, laikai gi matai mi singna su, kaido ba yaure haiduna, chao ba da hang lami. Chao ba na, laikai gi miyam amadi, laikai gi matai mi singdu da, thôi ba gi lofam da, oiram liba pumba du, laikai gi miyam amadi, laikai gi matai madu da su, hairami. Wadu taraga, laikai miyam du, saunarami. Laikai gi ahal amana, asuk masuk mapak nai deba. Isa sina mama amadi, machal gi damakta asuk wan hona zariba sida, thagot pibagi mahutta, migi ujariba lawa sibu, manghan ba sibu, achung ba thabak lane. Masibu chumbro, mayam, laikai miyam na athu bada, miu sing si khangduk si, manghal lam liba pumba si, singan si. Asumna launa raklami. Asumna wa kaya khanar batungda miyam singdu mahi kainaki. Machil da khag haina bagi wani. Lai da bagi kana sulaiti haibadu achumbani. Mahi kainakraba matungda thoi bagi marup chawba amadi thoi bana lau khawbi na ba haijaruba laikai gi matai matabob ka nungsi amadi thoi makhoi mari tangai haure. Matai matabob na. Ibungo thoi ba. Kaisu khalurano. Migi laubu asuk thina manghanduna thamlam ni se. Makhoi su nongma natraga nongmadi makhoi gi su chaningai phau leitadana wana lenbo oisano. Asumna thoi babu themjin biram laga tabob su mayum da chatkre. Chawba su thoi bagi awabada saruk ngaihak yaram laga chawba su chatkre. Thoi na ta thoi ba kaisu khalurano. Nangna dumaina wa ngangdana tumina leiribado ayam nongaite. Imana kari khankini. Thoi bina ta chaw se kaisu khalurano. Nungsina thoi bibu tumina kauthokiduna wa ama tanarami. Matamna sum thengjin kibana ahingi matam oiselae. Thoi na nungsi yumdalasira. Nungsina ita nungsibi nakoi rona wasungang da tumina lerise yengsin bigadra wakal se khara nungai ba wari tawgadra hairaga yum halasira haine ho aibudi halani ye ado nang dinga sidagi yum sida leira dobune wa duda thoidu ikai nungsi yanaduna kaya ba nungsi as nang sidiba yare khangjare nupa sisu nupa thokti nang phangi nupi thokti aduna di tanja phangni ni sida thuna lusilawun phatro babung na sungasai khangkhraduni yetpi na bakanam leitre phare aisu chalage lehoroko nungsina thoibi da mohari thoibi amta tholo thoibi na nungsi chalage haro aibati chalage adu ita nungsi bise ngasi dagidi nanamu oidorene ko thoibi na hoi nupana nupa thoktradi tawba tabani nungsina ado ai chalage aswaibokta thinduro hoi asumna nungsisu mayumda chatkre thoi amadi thoibisu yumda changlaktuna numidangi chana naba sili thoigi wakhalda mapa tomalbu ningsinglai asomdana tomaldu macha halak mandrabada chen kibu oiram lani khanduna chak thongduna sathok tuna nganna tumlami asumna
नुमित सिम हौख्रे मथंगी नुमिनी थोई चेन किबगी पाउ हाइदोकपा तोमाल गी युम द लाई तोमाल दी मसा गी युमनाक सागै ओन की गेदरोब मतम सिदा तोमाल दो पुकनिंग नुंगसिरई तोमाल की लई खिदरब नुपी चावबुसु निंगसिंगलई असुमना थोइब अमदि थोइ मखोइ अनि अथुबद लुहोंगनब तौसे हाइना हराव हराव वारी कया सानरदुना अहल अदुसु थोइबगी युमदा हलकलदुना मखोइन सानरक वारी पुंबा थोइब अमदि मखोइ पुंबद तमलदुना हराव हराव वारी कया सानरदुना अहल सिंग अदुसु मयुम मयुम दा हनखरे असोमदना थोंबदु हाथु हाथु चेलतुना रघु कोइरेंग साजौ अमदि जुबोन लेरिब मफमदु ताना तफिंग तफिंग चेलई थोंबगी मतौदुदा कोइरेंगना कइनो सिना सुकन चेलईसिना रघुना कइदौरि ताव अदुकन चेलईदुबो थोंबना सोर सांगना सांगना होंदुना वा तमलई इताव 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 रघु थोइदो थोइदो ngorang thoibad chenkhre ngasi thoyogi yumda haidok lame thoigi mapaga harau harau wari ke sanakhre athubada luhongsi haina hainakhre raghuna dukhrabi macha manasu aigi lambi da khurau thangba mamal yaudrba tingkhang oiraklaba wasi haraga makhoi mayam do kanna noi jubona laira masamabu hena warsan haina makhogi lawdu mangan kibani अदुबो अखोइना तौरिबदुदी लाइरा मसा मंगोंदा तनौ तनरबि माबो लौजरो हाइना पिथोकपगा चप मानखरेने वादुदा रघुना ममो नोक्तुना अपंगबा अहावबु होइबु करिगी मतोमतदि ओहनगनी मागी ओइथ्रिङै अखोइ मयामना सेट सेटुना चागदबनी वारी कया सानरिङै मतम असिदा थोइबगी मचलदु इसिंग सोप थोगलई मतम सिदा कोइरेंगना इताव रघु आदि से थोइबगी मचलनी रघुदु थोइबीद मुन्ना येंगी साजोंना इताव तंजासी मांगनगुमसे रघुना ngaiko thabak pumba hathu hathu tawgumse matang chana kana khangandan cheksin tawse ngasi gi oinati saji amomse maning tamjar sano nong sai koisu chara nong mu henbad sigadabadi natena असुमना वा कया से हाइनदुना वा नोई असुमना सुम नुमित्तुम सोहौख्रे थोइसु युमद लैररे लुहोंगना बहाइना अहल सिंगना यानदुना वा लोइसिनख्रे असुमना नुमित खर हौख्रे नोंबा अहिंगे मतमनी थोइबगी युमदनी थोइबना चाक कन्न थोंगली थोइबिना एग्जाम गी लाइरिक पारी थोइबगी ममासु मागी काद हिपली तंजासिदा थोइबगी युंगी अकोइबद रघु अमदी मागी मरुप सिंग लोइनदुना थाबक अमा पांगथोकननबा लोना लागलमी थोइबना मखोइगी मनिंग थोंगदु हांगदोकलदुना खुजाम हाइदोकननबा मपालदा थोगलकलमी ngसाइदगी लोना अचिंग तंजा ngairib रघु अमदी मागी मरुप सिंगना थोइबना युंगी थोंग हांगदोरकपदुदा मखोइ मसेन मोमो नोकनरी रघुना मागी मरुप थोंबा अमदी साजौद थाबक अमा पांगथोकननबा हाइकी साजौना थोइबगी संगोंद चंगलई थोंबना थोइबा खोइगा युम थंगनरिबा युमदुगी चरु इको पैरिबा मफमदु ताना संगसिलकलमी साजौना थोइबगी सन सिंगदुगी थौरीदु लोना लोकथोक्तुना सन सिंगदुदा साजै अमना कन्ना कल्लगा सेलहनकी थाबक पांगथोकलमलगा साजौदु थोइबा खोइगी येना खारोमदा सेनसिनकी थोंबसु थोइबा खोइगा युम थंगनन लेरिबा युमदुगी इको कया पैरिबा चरु सिंगदु मई चुरमलगा थोइबा खोइगी येना खारोमदा मासु सेनसिनकी थोइबदु मखोइगी सन सिंगना कन्न खोंगलमलगा चेनखिबगी मखोल ताबदुदा कैदोबु यावरबा जानो खन्ना मपालदा थोलक्तुना संगोंद येंगलुबदा सन सिंगदु अमत लेरमद्री थोइबना मखोइगी युम थंगनरिबा युमदुगी चरु इकु सिंगदु मई चाक्तुन लेरमबदु उबदा थोइबदु युम थंगनरिबा युमदु ताना चेंदुना युमदुगी मी सिंगदु कन्न कौदुना मपानद कौथोई मई चाक्लिबदु कन्ननबा इसिंग थिरकलमी मतमदुदा रघु अमदि मागी मरुप सिंगदु
थोइब खोइगी युमदा लोन चंगलक्लमी सुम तपना तपना चंगलक्पदा थोइबगी ममागी कादुद चंगदुना थोइबगी ममाना हिपलिबा फमुंगदुदा साजु अमदि जुबोनगना थोइबगी ममाबु थांग उल्लदुना फमुंगदगी मसमदु पाइदुना चिंगथरमी ममागी कादा मखोल अमा ताखिबदुदा थोइबीदु ममागी कारोमदा थोगलई वारिसिगी मथंगी पार्ट ngaimiनसी।